tegija alustab treeningud FitShopist. Meil on lai valik toidulisandeid, spordirõivaid ja treeningvarustust. Lisaks professionaalne treening ja toitumisalane nõu otse koolitatud müüjalt. Teie sportlastele hinna allahindlus -20%. Ostes FitShopist toetad Eesti kulturismi ja fitnessi. FitShop. Tuntud ja turvaline. Ja katse luges 85 kilo Taavi Koovitele kirja. Aga nii saab käed kannitada, et jääks ligisema. Juhu haare. Tuleb nüüd! Tõsta! Nii! Ja selle kategooria võitis Taavi Koovit teiseks ja Jaada Virula ja kolmas oli Taavi Verisaru. Ja nii palju publikule veel, et Taavi otsustas raskemate meestega edasi püstelda, nii et asi ei lõppe selle. Ja elame maal 90 kilo. 90 kilo. Käe! Ausalt, et 85 tegin, siis tundus küll, et on tehtav, et isegi rohkem oleks tehtav. Ei tea, ikka nii järsku tuleb see lõpp. Siin on mingi tehnika, nii ka, et mingi kõhu vastus on. Jaa, oli, et nii kõrge tasemega sportlane meil täna siin kaabel oli, et me hakkame tehnikat õppima kõik. Järgmine raskus on meil siis kui palju. 12,5 peaks olema. Tuleb! Publiko ju võia. See kord me kajuks veel maailmameistri vastu ei saanud. Kas sa järgmine aasta teed ära sellele Venemeale? Vabast. Pole probleemi. Kõrgmäestiku laakar üle Portugalis 3 nädalat kõige peate. Ei oli keeruline. Ikka oli. Tehnikat ei ole, siis ei ole midagi teha väga. Aga mis sa sellest proovisid sa ka kätte vastu kõhtu panna, kas sellest oli abi? Ma proovisin, aga see ei ole esimese parad. Võistlustel seda väga raskeki teha. Tuleb ikka enne treenida. Toorelt, ikka toorelt. Tänased mõtted eelmise nädala tulemus üle teha, loodetavasti, et eks ole näha. Ütle vaatajale ka, mis see tulemus oli. Eelmine nädal 282,5 kilo, et vaatame, 285 äkki täna. Ise endlega on täna võistlus. See on mõnes mõttes raske. Kõige raskem. Ise endaga on alati raske võistelda. Läheb täiega lahinguks. Emotsioon on see, et tuleb enda oma ära teha. Ei tohi siin teisi passima jääda ja eks selleks ole siia täna tuldud. Mis raskuse peale välja lähed täna? 300. Ja kes su lähem konkureet on? Kindlasti on Raigo Saaremaalt ja Tartu poisid ja veel Tallinna poisid. Et kõik mehed on siin tõnud ammast ihuma. Mis raskuse peale täna välja lähed? No vaata, valmul 2.40 ja mis edasi oleneb sellest, kuidas võistlus sujub. Kas kavatsed ära kinni panna asja? Kaido on heas vormis. Ma pakun talle konkurentsi, kui õnnestub ja annan endast parim, mis hetkel võimalik on. Eelnädal vahetus õnnestus, aga päevad ei ole vennad, et praegu see väike haiguspisika sees. Ma proovin nagu uut rekordit kindlasti. Tere! Tere! No nii. Kaido Leesman? Jah. Raskused, taskused. Need on oma raskused kaasas, et
et oleks näha, milleks ma tulin siia üldse. No, miks ikka? 128,9. Ja, 285 alla. 285. Jep. Kaalumine on väga oluline osa sellest, sellepärast, et esiteks, et teha rekordeid on vaja, et sa oled kaalus, sa oled õiges kaalus üldse. Ja teiseks on, kuna tänane võistlus toimub Vilksi punkti alusel, siis loeb väga palju just see keha kaalu ja see surutava raskuse suhe. Et selles mõttes on nagu... No jäid sama kaaluga rahule? Natuke vähe oli. Natuke vähe oli, ootasin natuke kilokest rohkem. Ja kolmas punktide järgi 148 punkti. Ma ei oska praegu öelda, pidu tuleb. See on esimene asi, et pidu tuleb, aga siis tuleb natuke istuda mõelda. Lähem mulli vanni hakkan mõtlema. Seda see teha. Üks projekt on läbi. Kaalust alla vaja võtta. Ei, aga ma jään väga rahule võistlusega. See oli see, mida ma tegelikult ootasin, aga mida ma ei tahtnud enne välja öelda kõva ajalega. Selleks ma tulin ja selleks ma olin valmis. Mida see tähendab teie spordiala või selline saavutus? No ma arvan seda, et iga uus tähis, näiteks nagu Teivas hüppeski 6 meetrit, on uus tähis igal juhul ja kes teisena teeb 6 meetrit, see ei ole enam see esimene mees, et see oligi mu eesmärk, see 300 teha esimesena tähis, et saada nagu mingisugune ajalooline märk nagu maha. Mis sa arvad, kes on järgmine potentsiaalne 300 klubi liige? Ma arvan, et Siim Rast. Siimul on palju massi, ta on noor, tal on tahet. Siim on kindlasti, ma arvan, üks järgmisi ja ma arvan, et siin on ka teisi mehi veel, kes vaikselt sihivad, aga ma usun, see 300 piir alistub nüüd palju kiiremini, kui ta siiamaani läks. See on nagu alati üle mingisuguse piiri astumisel, et järgmistel läheb see palju kergemini. Et toimus see, mis toimuma pidi, et seda 300 kilo oli juba planeeritud siin aastaid, et see eesmärk oli juba pikemat aega. See on ikka maailma tasemel tulemus ja siin mõni aasta tagasi, mingi aeg 10 aastat tagasi oli 200 kilo väga tugev tulemus ja nüüd on 300 ette pandud. Eks siin ei ole lähe palju aega mööda, kui see 300 hakkab ka juba olema selline igapäevane raskus. Ja palun. Kolmanda koha, Record Breakers 2012, saavutas Siim Rast. 275 kilogrammise raskusega sellest võitlusest tuli teise kohaga välja Raigo Kuusnõmm, 83 kilone mees, kes surub 250 kilogrammi rinnal lamades surumise. Tippajad on jõudnud Eesti jõudestmisesse, sest kunagi ei ole veel selliseid tulemusi Eestis tehtud, nagu tänasel päeval Kaido Leesman tegi tulemuse 300
kilogrammi. Kaido Eesmann! Järgimene 300 kilogrammise kandiga. Tegija alustab treeningud FitShopist. Meil on lai valik toidulisandeid, spordirõivaid ja treeningvarustus. Lisaks professionaalne treening ja toitumisalane nõu otse koolitatud müüjalt. Teie sportlastele hinna allahindlus miinus 20%. Ostes FitShopist toetad Eesti kulturismi ja fitnessi. FitShop. Tuntud ja turvaline.